Ajénsia Kámara PC rejeita totál informasaun ne'ebé espalla iha média sosiál kona-ba bosok timoroan sira servisu iha estranjeiru. Prezidente Ajénsia Kámara PC, Joanico Jerónimo, liuhusi konferénsia imprensa iha servisu fatin Bidau Lecidere, Dili, kuarta-feira, loron 26 fulan Outubru tinan ne'e, esplika informasaun ne'ebé espalla ba públiku mai husi ema ho ID falsu ne'ebé la iha responsabilidade morál. Ema dehan ami ilegál, maibé la hatene katak ami harii kompañia iha Inglaterra, ami harii kompañia Inglaterra, hodi fornese ema sira-ne'e, ema la hatene. Agora, ita esforsu agora atu harii tan ita-nia ajénsia iha Portugal, para bainhira kuandu ita-nia maluk ne'ebé ke hetan hakarak servisu iha ne'ebá, ita bele fasilita. So, úniku ita mak bele fasilita. Tanba sá, ajénsia Índia sira ne'ebé ke iha Portugal, Bangladesh sira iha Portugal, ne'e iha ne'ebá para atu han ita-nia maluk sira-nia osan. Relasiona ho informasaun falsu ne'e, Prezidente Ajénsia Kámara PC, Joanico Jerónimo, husu ba polísia atu buka tuir ema ne'ebé maka espalla informasaun falsu. Informasaun ne'ebé ke ema ho ID falsu halo ne'e la loos. Tanba ne'e mak ami nu'udar ajénsia na'in, ami husu ba entidade hotu-hotu, hanesan ba PC, PNTL, buka buat tama ne'e para hodi kaer. Tanba nia ne'ebá de'it atu mai kaer, mas kaer ba buat tama ne'e para mai, para nia tuir nia tanba nia halo ID falsu. Kaer ne'e para mai ba prosesu ba iha be tribunál para ami bele hatama ne'ebá. Tanba nia sente ba nia ofendidu ba ami. Iha fatin hanesan, Diretór Ajénsia Kámara PC, Rui Pires, klarifika. Atu kobransa 500 ne'e fahe ba dala tolu. La'ós dala ida de'it, dala tolu. Dala tolu ne'e ke primeiru nia selu uluk 200 dólar. I depois, kuandu númeru prosesu iha liman ona, maka foin selu tan 200 dólar. No se númeru prosesu ida sai, ita labele kobra tan nia lai. Mas iha balu kliente balu, iha inisiativa hakarak hatama kompletu nia barku moras, nia dehan lakohi lakon osan ne'e, iha balu. Maibé maioritas ne'e hotu-hotu ne'e, ami kobransa 200 dólar. Ne'e sira ne'ebé maka trata vistu foun. Ajénsia Kámara PC harii atu ajuda embaixada no timoroan sira ba servisu iha Inglaterra. Reportajen Prisca Sara, Marciana Amaral, Televizaun Timor Post.